Ke a le dumedisa babuhi ba kgabane ba Sesotho programs and sermons. Lebitso la ka ke Chamane Mpholo. Ke tlo tswela pele le lona lenaneong lena letsatsing lena la kajeno. Ke kopa pele ke qala re tle re etseng thapelo. Re kwale mahlo a rona re rapeleng Modimo wa rona ya lokileng ya hallang ya lehodimo. Re leboha bophelo, re leboha le tsohle tseo re neileng tsona e le ditlhoko tsa bophelo bo re bophelang. Ha re tlo boetse re tsepamisa maikutlo a rona le dikelello tsa rona ditabeng tsa hao, re mema moya o hallang hore ebe ona o re tataisang o re tsamaisang. Re leboha hobane Ntate Modimo ya re utlwang, ya re phethelang ho latela dikopo tsa rona ka dinako tsohle. Tlotla le thoriso ya lebitso la le hallang ka Jesu Kristo Morena. Amen. Babuhi ba kgabane, sehloho seo re se beileng hoseng o wa kajeno ke hore yaba Modimo o re ha ho molemo. Ke temana eo ke batlang ke le balle yona bukeng ena ya Genesis. Fela pele ke le balla mo a tjhong jwalo hona bukeng yona ya Genesis, ke batla nna le lona re ke re shebeng hore na ho ne ho qaduwe kae, ho ne ho tluwa kae, ha a ne a ya kae Ntate Morena Modimo yena wa rona. Bukeng ya Genesis kgaolo ya pele ena le mantswe a reng, and God said, let us make men in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Temana 26 bo mme le bontate ka bokgutshwanyane ke iphete mona le tle le utlwana ntse ke bala ntho ho kae. Yaba Modimo o re a re etse motho ka setshwantsho sa rona le ka ho tshwana le rona, mme a buse hodima lefatshe, dihlapi tsa lewatle le tsohle tse fofang sebakeng, le makgomo le dintho tsohle tse teng lefatsheng, le tsohle tse hahabang hodima lefatshe. Temana e re Ntate Modimo a bona ho hlokahala hore a etse motho. Yaba o bua le boraro bona bo troneng, ba bo troneng ba buang le bona, o ne a bua le mora le moya o halalelang, ena e le Ntate Modimo ka sebele sa hae. Hobane re Modimo Ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalang. Ha re etse motho ka setshwantsho sa rona le ka ho tshwana ha rona, jwale re mo fe matla a ho busa lefatshe ka kakaretso. Motho ya entsweng ke rona a buse le dinonyana le dihlapi le makgomo le tse hahabang tsohle tse teng lefatsheng di be tlasa puso ya motho enwa ya entsweng ke rona. Ebile mantswe a monate, ebile taba e thasellisang ruri. Ke tjho tjena hobane ha o mamela taba e a thasellisa hore haeba ke motho ke tje, buka e bitswang Bebele e leng lentswe la Ntate Modimo, ke yona e re jwetsang hore ntho e nngwe le enngwe eo re kopaneng le yona lefatsheng mona, re tsebe na etswa kae, ho qala ka rona re le batho. Ha qeta ho mo etsa,
Ntate Modimo ka sebele sa hae. Bibele e re ya ba Modimo o nka lerole la lefatshe a bopa motho ka lona. Ka mantswe a mang a nka mobu ona o fatshe mona, ona ntseng re o hata mobu, ona o re o lema, a etsa motho ka mobu. Jwalo ka modisana fela ha ka bopa letsopa, ya ba o bopa motho modisana. Phapang ya Modimo le motho wa sebupi sa letsopa, le phapang ya Modimo sebupi sa motho ka lerole la lefatshe ka mobu, ke hore sebupuwa se tla ba teng, se bupuweng ka mobu kapa ka letsopa. Fela se bupilweng ke Ntate Modimo, Bibele e re a theohela a inamela dinkong tsa sebupuwa se motho ka setshwantsho sa rona le ka o tshwana rona, ya ba o budulela moya, ya ba motho o fetoha sebupuwa se etsang jwang, se phelang. Motho a fetoha sebupuwa se phelang a thabisa Modimo. Bomme le bontate, ha re dumellaneng babui ba kgabane hoseng ka jeno hore motho ke ntho tse pedi, mobu kapa lerole la lefatshe plus phefumoloho e Modimo a kentseng dinkong tsa ntho e bitswang motho, ya ba motho e ba sebupuwa se phelang. Bophelo bo ba teng ho motho ha ntho tse pedi tsena ntse di le teng, mobu ona le phefumoloho ha di ntse di kopane ho motho mo bophelo bo teng. Empa qala di arohana ha re sana ntho e bitswang motho. Le a hopola re tla be re na le stop, re na le mofu, hobane moya phefumoloho ha e sa leyo. Ha qeta ho mmeya mona a fa motho boikarabello bane ba itseng, ha qeta ho mo etsa re mo feng boikarabello. Bibele re Ntate Modimo a etsa diphoofolo tsohle di entswe ke Ntate Modimo, le ditlamatlama tsohle, dintho tsohle tseo re di bonang di entswe ke Ntate Modimo, le metsi a entswe ke Ntate Modimo, le ditlhapi le dinonyana. Ya ba dintho tsena kaofela Ntate Modimo, Bibele e re o di neha Adama ho di reha mabitso. Motho ya lebitso la hae ke Adama, ntshwareleng. Motho ya entsweng ke Ntate Modimo ka setshwantsho le ka ho tshwana lebitso la hae ke Adama, a mo neha tokelo ya ho di reha mabitso, ditlamatlama, dihahabi, diphoofolo tse dulang ka metsing le tse rurang mahodimong, tse fofang. Adama a di reha kaofela. Adama a di reha mabitso kaofela. Bomme le bontate, ho tha ha qeta ho di reha mabitso, Ntate Modimo o re motho ya jwale o reile diphoofolo tsane mabitso, e ka mosebetsi wa batla o ile ka mmoho mona moo ke mmeileng teng e leng tshimong ya Edene, moo ke mmetseng ho e lebela le ho e hlokomela. Ntate Modimo o re ho mpang ho le siyo ho motho mo, ke hore e ka jwalo sa jowa ke bodutu yena. Motho enwa e ka bo setso o se a jowa ke bodutu, mosebetsi wa hae o batla o ile ka mmoho. Jwale diphoofolo ke tsena di thabile, ditlamatlama, difate, dinonyana, dikgomo, diphoofolo tsohle, dihlapi, kore ho a nyeunya, ho monate. Fela jwale motho enwa yena e kare o jowa ke bodutu. Jwale Ntate Modimo ka sebele sa ona ka hare ho Bibele ka mo,
ke boele ke tlo leballa yona hape. Mme mona mo ke tlo leballa teng, ke moo Ntate Modimo a hlokometseng jwale hore o entse motho enwa ya ratwang ke yena, mme ha a qeta ho mo etsa motho enwa ya ratwang ke yena, o hlokomela ntho e nngwe hore motho enwa e kare o jowa ke bodutu. E re ke sheba hore na jwale bodutu bona ke tla bo etsa jwang. Ya ba Ntate Modimo o nka kgato. Kgato e Ntate Modimo a e nkang ke ena e leng teng mona. E ke batlang re tle re e bale. Ke tshwere Bebele ya Sekgowa mona. Ntate Modimo o re, ha ho molemo hore motho a dule a notsi. E re ke mo etsetse molekane ya tshwanang le yena, ya tlang ho mo tlosa bodutu. Ntate Modimo wa re hlokomela, wa re tsotella, o bile wa kgathatseha ha bona mefokolo e repota hore motho enwa ka o nepahetse, motho enwa ka o sebetse hantle, motho enwa ka dintho di nepahetse ho yena mo. Fela hona le ntho eo ke sa e boneng hantle ka motho enwa wa ka ya bitswang Adama. Ya ba Ntate Modimo o re, ha e le mona ho le tjena, e re ke shebane le sebopuwa sena sa ka, ke se etsetse motswalle ya tlang ho tshwana le yena. Ke mona moo re fumanang Ntate Modimo a robatsa Adama boroko bo botelele. Kgaolong eno ya bobedi eno, o ya e hlokomela kgathatseho ena Ntate Modimo, ka mora hore Adama etse mosebetsi wa neng a o fuwa. Hobane temana 20 ke yona e reng ho ne ho sena motswalle kapa phoofolo kapa eng e ka tshwanang le Adama. Ke ha Ntate Modimo a tla hlokomela, ebe o etsetsa Adama molekane. Molekane enwa kapa motswalle enwa re e fumana temaneng ya 20 le 21. Temana 20 le 21 le 22. 21 and the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. Ya ba Ntate Modimo o robatsa Adama boroko hadi. Ya ba Adama wa khaleha. Ya ba Ntate Modimo o nka kgopo, ha qeta ho e ntsha o kwala hantle moo tulong tsa temo e neng e dutse teng, a kgutsetsa dinama hantle. Temana 21 e re, and the rib which the Lord God had taken from men made he a woman and brought her unto the man. Ka kgopo yane ya ba Ntate Modimo o etsetsa Adama motswalle ya tlang ho tshwana le yena. Ya ba o mo tlisa ho Adama. Bomme le bontate, temana 23 na le mantswe a ke a ratang haholo
a tswang ho Adama. Bibele e re, and Adam said, ha tsoa borokong bane ba hae, o bona sebopuwa pela hae mona, wa makamakala, wa se sheba. Ha qeta ho se sheba, ha ne ba Adama ke Mosotho, ke re o na tla roka sebopuwa sena se pela hae ka mantswe a tshwanang le ana a buileng mona. Jwale hona ke lesapo la masapo a ka, nama ya dinama tsa ka. O tla rewa kapa o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho nna ke le monna. Ha qeta ho mo roka, ho na le mantswe ke yana. Adama a thabile haholo, a qala ho bona sebopuwa se tshwanang le yena. A se rokile sebopuwa se ntate Modimo a se entseng, a se etsetsa ntate Adama, ya ba sebopuwa se setle ka tsela e makatsang. Ya ba eba dibopuwa tse pedi tse phelang tshimong ena ya Edene ka taelo ya ntate Modimo bo mme le bo ntate. Ho na le mantswe temaneng ena ya 24 ao ke batlang ho kgutlela ho ona, ho tla ho ona ha ke tloa ho ana ao ke a balang. Temana 20 e re, ya ba Adama o fana ka mabitso ho makgolo le ho dinonyana sepakapakeng le diphoofolo tsohle tsa naha. Empa bakeng sa Adama ha o ka ba ha fumaneha phoofolo, nonyana, tlhapi e ka tshwanelang Adama. Ke ka hoo bo mme le bo ntate, ntate Modimo a ileng a bua mantswe a ne a reng, ha ho molemo hore motho a ka phela a nosi. It is not good for a man to live alone. Ha ho molemo. Ya ba Modimo o re, ha ho molemo hore monna a phele a nosi. Tabena ya hore ha ho molemo e tjhuwa ke Modimo ya entseng motho. Ha qeta ho mo etsa, o ya hlokomela e le Modimo hore mosebetsi wa ka o kgabane, o motle, o ke o entseng, o ke o qetileng, ke tlameha ke o polish ka hore ke ekeletse motho enwa kgaello ya nang le yona. Ke mokgona ka mora mantswe a hore ha ho molemo. Ya ba Modimo hore ke tla mo etsetsa molekane ya tshwanang le yena. Senyesemane se re, I will make him and help meet for him. Ke tla mo etsetsa sebopuwa se tlang ho tshwana le yena, se tla mo tshwanela. Ke ntate Modimo a reng ha ho molemo. Bo mme le bo ntate, sehlooho sa ka seo ke buang ka sona letsatsing la kajeno se ntlisa diketsahalong tseo ke di bonang lefatsheng leo ke phelang ho lona matsatsing a kajeno. Ke mpa ke batla ho le hopotsa fela hore hona tshimo ya Edene mola mo nong ho rena kgotso, diabolosi la fumaneha a fihla, mme a senya kgotso e teng mono bo teng ba Modimo. Hobane Modimo o ne a tjhakela Adama le Eva, Bibele e tjho jwalo, mantsiboya a mang le a mang. Modimo ha sa tjhaketse Adama le Eva mantsiboya a mang le a mang, tsatsi le leng Modimo a ba kgalemetse a itse ba se ke ba ja tsa tholwana ya sefate se seng. Ya ba yena mothusi eno, mothusi yane, motswalle yane, mmate yane e Modimo a mo etseditseng Adama, o etsa phoso ya hore a ja sefate sane se ntate Modimo a nna itse a se ke be a seja.
mme ha se a se jele a hlokomela phoso e leng teng ho yena. Ena Efa le monna hae Adama ba iphumana ba se ba tsotse. Diabolosi ya sa bile teng a fihla a senya ntho e ntle, kgotso e neng e le teng. Bomme le bontate, thahasello ya ka ke hore ha hona ntho e ntle ho feta lenyalo. Lenyalo ke ntho e ntle, ha e ntle fela ebile e monate. Adama le Efa ba phetse bophelo bo monate tshimong ya Edene tlasa ho mamela ditaelo tsa Ntate Modimo. Ha o mamela, hona o mamela batswadi, hona o mamela monga hao, hona o mamela fela ha fela o mamela o phetha maemong ohle a o leng hona, o tla phela ha monate ka kgotso. Haeba ke mosebetsing, o tla natefelwa ke mosebetsi o etsang hobane fela o mametse ditaelo tsa monga mosebetsi. Haeba ke lapeng heno o mametse ditaelo tsa batswadi, o tla natefelwa ke ho ba ngwana wa mono, ho tla ba monate ho phela le batho bana ba o phelang le bona hobane fela o mametse ditaelo tsa bona. Ha o kena sekolo o mamela ditaelo tsa matitjhere sekolong mane, o tla natefelwa ke sekolo hobane fela o mametse ditaelo tsa beng ba sekolo. Ha o le sebupua sa Ntate Modimo, se a se bopileng ka lerolo la lefatshe, ka ho tshwana le ona e le Modimo, ka setshwantsho sa le ka ho tshwana le ona e le Modimo, wa mamela ditaelo tsa Modimo, ke a o tiisetsa o tla phela ha monate, o tla natefelwa ke bophelo hobane fela o mametse ditaelo tsa monga hao ya bitswang Modimo. Ha o qala ho di kgeloha, ho tla ba le bosula, ho be le bodutu, ho be hobe. Ho bile jwalo ho Adama le Efa, yaba ba roba taelo ya Ntate Modimo, ho ba ho sula, ba tebelwa tshimong ya Edene hobane ba ile ba mamela e mong ho feta ho mamela ditaelo tsa monga bona e leng ya bitswang Modimo. Le lapeng ho jwalo, ha o so sa mamele batswadi, ho ba bodutu, ho bile ho tsamaisa le thuto, ba tla o shapa, o a hlora nakong ene o llang ba o shapa, o utlwa bohloko. Le nakong yona e ntseng ke bua le lona mo, ka hare ho ntho e bitswang lenyalo, le na le ditaba tsa lona lenyalo. Boholo ba tsona di tswa ho Ntate Modimo, ditaelo tsa lenyalo, hobane lenyalo ke ntho ya Ntate Modimo ya etseditseng motho. Ke itse ha hona ntho e monate jwalo ka lenyalo. Jwale le ba monate haholo ha le mamela ditaelo tsa monga lona. Ha le tloha ditaelong tsa monga lona, lona le tle ho tsa lona ditaelo hore na ntate o batla ho be jwang, mme o batla ho be jwang. Ha le ka la di haela lesaka ditaelo tseo tsa lona ba babedi ka hare ho lenyalo, le tla natefelwa ke lenyalo, ke a le tiisetsa. Empa ha le qala le saowa ka ditaelo tsa Modimo monga lenyalo, kapa le saowa ka ditaelo tsa lona tseo lona le layaneng ka tsona, ke a le bolella le dumelletse moya o ditshila ho kena dipakeng tsa lona, mme kgotso e tla ba siyo ha lona lenyalong la lona. Kgotso ya mme le ntate e tla ba siyo hobane jwale ha le sa mametse ditaelo tsa lona le tsa Ntate Modimo e le monga lenyalo, kapa ditaelo tsa lenyalo. Jwale bosula bo tla qalella ho kena, jwalo ka Adama le Efa ba le nako e bosula. Nako e bosula bana beso e tliswa fela ke ho se mamele ditaelo tseo leng ho tsona bile o tlameha ho di phetha. Mo ke yang teng ke kae? Yaba Modimo hore ha ho molemo hore motho a phele a nnotse. Ke bua nnete, ke a le tiisetsa le hona tjena mona mo ke teng. Ka hare ho lenyalo, ha batho ba babedi ba ntse ba haelana lesaka ditaelong tsa bona, kutlwisisanong ya seo ba se ratang lenyalong la bona, ho tla ba monate. Ba tla phetha yona taba e le ya Ntate Modimo hore ha ho molemo hore motho a phele a nosi,
ke tla mo etsetsa mothusi. Jwale o hlokomela matsatsing ana o re phelang ho ona hore boholo ba batho ba kenang lenyalong ba kena lenyalong ba sa botsa monga lenyalo e leng Modimo hore na hantle ntate Modimo lenyalo ke eng. Lenyalo ke la ntate Modimo, bua le ntate Modimo, bala ka lenyalo, tseba hore na lenyalo ke eng, hore o tlo phela le motho eo o tlo qetella o so phela le yena dilemo tse ngata tsa bophelo ba hao le yena. Botsa monga lenyalo hore monga lenyalo ke eng, bala ka lona, ithute ka lona, botsa ka lona, kena ho lona, o itukiseditse ho kena ho lona, wena ntate, wena mme, wena ausi, wena abuti, tloho mmoho, nyalanang hobane le qoqile ka lenyalo, le a tseba hore na lenyalo ke le ithutile ka lona, jwale le kena ho lona hobane ka hare ho lenyalo ho na le ntho e bitswang ho tshwarelana. Ka hare ho lenyalo ho na le ntho e bitswang ho buisana. Ka hare ho lenyalo ho na le ntho e bitswang ho rata. Ka hare ho lenyalo ho na le ntho e bitswang ho hlonepha. Ka hare ho lenyalo ho ba monate ha ho na le ntho tsena tseo ke buileng ka tsona: ho rata, ho hlonepha, ho buisana, ho ikokobetsa, ho tshwarelana. Ha ntho tsena di le teng, lenyalo le tswela pele ho ba monate. Ntumeleng ha ke re ho lona re phela nakong eo batho ba bangata ba batlang hore lenyalo ha leyo, hobane bona e le batho ba entsweng ke Modimo ka setshwantsho sa ona le ka ho tshwana ha ona, ba kena tabeng ya ntate Modimo, ba sena ntate Modimo, ba sa mo mamela e se titjhere a sa ba tataisi, yena e le Modimo. Jwale ba kena tjena, ba lebala ditshiya tsena tse nne tseo ke buileng ka tsona: ho buisana, ho rata, ho ikokobetsa, ho hlonepha, ho tshwarelana, ho tshwarela. Ke le jwetsa tjena hobane malapa a mangata matsatsing ana a ya qhalana, bomme le bontate, a qhalana hobane fela ntho tse nne tsena tseo ke buang ka tsona, e nngwe ya tsona ha e qala e ba siyo fela, lenyalo le tlokotsing, mme le temona le qabanyang banna le basadi, le nka matla a mangata ebe le a tota. Lenyalo ntate Modimo monga lona o re monna ke yena hlooho, ke yena moqedi. Modimo o re wena monna o tla tlohela mmao le ntatao, o kgoramele mosadi wa hao, e le hore le tle le tsebe ho ba le lelapa la lona, moo ho nang le hlomphano, moo ho nang le lerato, moo ho nang le tshwarelano, moo ho nang le puisano. Ha qala le ba le ho buisana fela, le ba le tshwarelano, le ba le ho hlonephana, ho ikokobetsa, le ba le ho rata, dintho tsena ha di le teng, lenyalo lena le a phethala ho ba monate. Ha e nngwe ya tsona e ba siyo, ke a le tiisetsa, ho tlo ba le bosula lenyalong le jwalo. Jwale boholo ba batho matsatsing ana ba re lenyalo ha leyo hobane ho siyo bona, ha ho siyo boikokobetso ho ntate Modimo. Ha o ka qala pele wa ikokobeletsa ntate Modimo, o tla ikokobetsa le lelapeng lena la hao. Mme tao e mosadi a e fuwang fela e nngwe ke hore mosadi ikokobetse ho monna enwa wa hao. Wena monna rata mosadi enwa wa hao, rata mosadi enwa wa hao. Ha ba babedi bana ba ka sala ditaelo tsena tsa ntate Modimo morao, ke a le bolella bomme le bontate, lenyalo leno le a tsitsa. Wena monna ho ka wa rata mosadi enwa wa hao sincerely,
le wena mosadi ha o ka wa ikokobetsa wa hlonepha monna enwa wa hao sincerely, ke a o tiisetsa le se le pasitse ho tlola pele ho tlilo ba monate. Qalellang he ho bua ka ditaba ha di le teng, manyesemane a re ke communication. Qalellang to communicate nako ena kaofela, qoqang taba tsa lona ka tlhomphano yohle, e mong le mong a tseba position ya e bapalang, o tseba hore na o bapala position e feng, o beuwe kae, o ikarabella ho eng. Ha o ka wa etsa ntho tsena tseo ke buang ka tsona, ke a o bolella o tla phela ha monate. Motemona kapa letemona le tshwenyang malapa le tla hwetjha, le tla hlokomela hore ha hona lesoba la moo a ka kenang le teng. Bomme le bontate, ke a le tiisetsa mona moo ke leng hona teng, lenyalo Satano le hlasetse haholo, hobane ke e nngwe ya dintho tse entsweng ke Ntate Modimo a di etsetsa motho hore motho a phele ha monate. Lenyalo ho monate, lenyalo le entswe ke Ntate Modimo a le etsetsa batho ba babedi hore ba phele ha monate. Fela moo Satana a hlokomelang hore le tlameha ho phela ha monate, e kare le rata ho phela ha monate, wa tla wa le hlasela yena e le Satane ka bo yena hore le hlore, hobane Satana ha rate moo nang le thabo hona teng. Batho ba ngata ba qabana matsatsing ana. Ha o so ka fumana hona hantle ke eng e ba hlokisang kgotso ka hare ho ntlo, o tla thola ko se communicate, ko se hlomphane, ko se tshwarelane, ke ho se be le lerato ho yane o le tlamehang ho tswa ho yena. Batho ba babedi bana, e mong o lebelletse hore a fane ka tlhompho, ka boikokobetso, ho e mong o lebelletse hore ka boikokobetso a fane ka lerato. Ba bue ditaba tsa bona batho ba babedi bana. Ha ba sa di etse dintho tsena, kgang e ba teng. Manyalo a mangata matsatsing ana, bomme le bontate, a ya pshatleha, a ya qhalana, hobane fela dibupuwa tsena tsa Ntate Modimo di tlwile pela Ntate Modimo, di nka ditaelo ho sele. Itse Adama le Eva ba nka ditaelo ho Noah, ya ba kgotso e a senyeha. Manyalo matsatsing ana, ha monna a ka nka ditaelo ho sele, a mamela monna kapa mosadi o sele, a qoqa le motho o sele e seng wa lenyalo lena la hae, a qalella hape ho se tshwarele ka ha hae ka mona, lenyalo le ba bosula. Mme bosula boo ha le sa qoqe ka bona, le sa bo bontshane, le sa bui le Modimo ka bona, ka nnete ke a le jwetsa, bona bo re isa hole. Ke bua le lona tjena hobane ke lakatsa hore le shebe taba ya monate o Ntate Modimo a o etseditseng lenyalo. Ha ho molemo hore motho a dule a notsi. Ke Modimo ya tshulong jwalo. Le haeba wena o ka re o ikgethela jwang, fela Modimo yena o ntse a tsholo, o ntse a re ha ho molemo. Maemong ano ohle, Ntate Modimo o ntse a re ha ho molemo. Haeba o batla ho dula le molekane wa hao, a le motona le motshehadi, boeletsi ba ka ke bona, mo hlonepe, bua le yena, mo tshwarele, morate, mo tshwarele, bua le yena, mo hlonepe. Kutlwisiso ya ka ke hore tlhomphano yona it's a two-way. Le haeba monna o hloho, yes, fela e ba hloho ya enang le boikarabello, hobane ha hona hloho e tla etsa dintho tse senang boikarabello. O fuwe boikarabello bono ba bohloho ke Ntate Modimo, mme Ntate Modimo o file boikarabello ba bohloho
o bile a o entse ka setshwantsho sa hae ho tshwana le yena. Jwale ka ha o se bopuwa o setshwantsho sa Ntate Modimo, ke a o eletsa letsatsing la kajeno, hlompha molekane wa hao, rata molekane wa hao, qoqa le molekane wa hao, tshwarela molekane enwa wa hao. Ho na le mehlala ka hare ho Bebele ya batho ba ileng ba phela. Abraham ke mong wa bona ka hare ho Bebele. O phetse le mohatsa hae Sara dilemo tse ngata haholo, a mo hlompha, a mo mamela, a mo rata, ba bua ka ditaba tse teng. Monna eo le kajeno le o ntse a mmakaditse banna ba bangata ha re bua ka yena, e leng Ntate Abraham. Diphoso tse ba ileng ba ba le tsona e leng ntate le mme di ile tsa ho kamelwa ke ho tshwarelana, hobane batho ba ya fosetsana, batho re ba etsa dibe, re a sitwa. Mme ha o se o sitilwe, qoqa le molekane wa hao ka tshitwena, le qoqe ka tlhomphano, le ka lerato, le ka boikokobetso. E mong le mong a nkile sebaka sa hae. Rata Basotho, Basotho ba ne ba na le taba ya hore mme o ngalla motsheo. Monna enwa le yena ha na bona hore taba di ya hampe, o na tswa a ya sakeng mane a sheba dikgomo tsa bo kapa tsa hae. Ha kgutla mono, ditaba di fetohile, bohale bane bo theohile. O tswa bona kgomo yane ya hae e kwetswana e ntle yane ebileng e emereng hore kgomo ena ka entse e le ntle. Ha kgutlela ka tlung, o kgutla taba tsane tse neng di le teng tsa kgalefo di le siyo. A bona mosadi wa hae, molekane wa hae, e le sebopuwa se a se etseditsweng ke Modimo hore se tlo mo tlosa bodutu kapa se tlo mo thusa. Bomme le bontate, tsena di etsahala fela hobane bomme ba nkile karolo e sele ya bophelo ho Ntate Modimo a re beileng teng. Ntate Modimo o re beile moo a reng e mong le mong a nke boikarabello bophelong. Mme a sa hlompheng ntate, lelapa leno e tla ba lesupi. Ntate a sa rateng molekane wa hae, lelapa leno e tla ba lesupi. Lelapa le sa buisaneng, lelapa leno e tla ba lesupi. Lelapa le sa tshwarelaneng, lelapa leno e tla ba lesupi. Ke mpa ke re mantsibueng ana, bomme, Ntate Modimo o le etseditse banna hore le tlo ba bathusi ba bona ha le ntse le ba tlosa bodutu. Mantsibuya ha ntate a tswa mosebetsing, o a mmotsa hona o bile le letsatsi le jwang moratuwa. Ha o tswa mosebetsing le wena ka kgetho le tumellano ya lona, hobane se le batla ho sebetsa matsatsing a kajeno lena, ntate wa o botsa ho bile jwang letsatsing la kajeno. Re phela mehleng e metle ebileng e leng ya difounu, o ntso ya jwang moo teng mofumadi. Hona ke ho rata, ke ha monna a rata. Mona ke ha monna a bontsha ho rata. Jwale bomme, haeba re tla tlohella boikarabello ba rona ba ho bapala karolo ya rona ya ho thusa bontate, ya ho tlosa bontate bodutu, hobane dintho tse ngata di ba potapotile, dihlooho tsena di a rurua ke bophelo ba matsatsi a kajeno bo ntseng bo ba thata letsatsi le leng le le leng, fela ba tlameha ho a fata metsuntsunyane molemong wa hore bana ba nne ba phele. Ka ha o fetohile setshireletso sa lelapa o le monna, boima bo teng ka hlohong ya hao ke bo makatsang. Ke mokgona ke reng ho wena, taba ena o e shebe hantle motswallaka mantsibueng ana. Ke bua le wena ntate hore na o ntso o na le boikarabello bo felletseng ka tlung ka moo, na o ntse o tshireleditse molekane eo wa hao, na bana ba hao ba ikutlwa e le bana ba thabileng, ba lokolohileng ha hao moo. Kapa jwale o fetohile ntho e kang tau feela, ha o kena ka tlung ho so thutsitse tu,
bana ba natefelwa lapeng mo ha o le siyo le yena mosadi wa hao nakong eo itseng kelele o ile mosebetsing kona ha utlwa eka ho betera ka phela. Wena mme ntate ha tlameha ho tjhaisa mosebetsing a ya lapeng, na o hlolelwa ho ya lapeng, na o hlolelwa ho bona kapa o batla a fihle bosiu o so o tshwerwe ke boko hobane jwale ha o sa mo tlosa bodutu sebakeng, o so o mo kenya ntho e bitswang ho mo tena ho feta ho mo tlosa bodutu. Na o santsane o le mothusi ho yena kapa o tlile o fetohile motho ya kekeng a thusa motho yo a hlokang thuso, jwale o fetoha moleko ho yena hobane motho ha o sa mo thusi a batla ho thuswa, motho ha o sa mo thusi ha a batla ho ba haufi le no so sa qoqe le yena ditaba tsa lona, motho no o re a moleko o molekwane o ke yang ha ona kapa o molekwane o go tlilo fihla o tsebe bothata bo se bo le teng. Buang le modimo monga lenyalo, tlwaelang ho qoqa le modimo ka lenyalo. Ke re le ha o se o nyetse mosadi eno wa hao eno o bue ho modimo ka yena, o bue le modimo ka mosadi eno wa hao, wena mosadi o bue le modimo ka monna eno wa hao hobane ha ona ntho e hlolang modimo. Lenyalo ke katleho e nngwe ya dikatleho tse leng teng lefatsheng mona. Ntho e monate eo ntate modimo a re fileng yona. Matsatsing ana re a sebetsang kaofela, bomme ba a sebetsa, bontate ba ya sebetsa, ka bobedi ba rona re kgutla re kgathetse, empa ha ka ra thusana le ona ka motsheo ka mane ya ha ntse a kgabela moroho mane kapa ntse a soka papa mono mo ntse o kgabela moroho, ha dijo tseno di butswa di tloa stokfong mono, mme o ngwathela tsona di tloba dijo tse monate haholo hobane le di phehile ba babedi. Ha ntse a hlatswa pitsane e nngwe o sontso e bola ditapole mane le a thusana wena le yena. Ke mokgona o tla tseba le ho bona hore oli ya fela lapeng hobane o nno e tshware. Bomme le bontate ke mpa ke re ho lona lenyalo le etse sebaka se monate seo motho a ka dulang ho sona a thabile. Etsang lenyalo sebaka seo o se hlolohelwang. Etsa dintho tsohle tse ka etsang hore lenyalo la lona le be monate hobane le qadile la dula le haeba le dutse kgwedi tse tharo fela, ka kgwedi tse tharo tsa le dutse ha monate, la phela ha monate. Hlokomela ngwana monate o neng le dutse ho ona ke monate wa mofuta ofeng. Dintho tse neng di le etsetsa monate nakong eo ne ntseng le go monate na ene le dintho di fela. Ha ka la hlokomela taba eno fela, lenyalo le tla tswela pele ho le monate. Mantswe a nang ntate modimo a hore ha ho molemo hore motho a phela e dinotshi, ka nnete le tla bona hore ke nnete ho fela ho se molemo. Le tla phela le ona modimo ona monga lenyalo. Ke mokgona ke re ho bobebe haholo ho bile ho monate haholo he tlang morao fela le shebe dintho tse neng di le thabisa, tse neng di etsa hore le utlwa ho le monate nthong ena e bitswang lenyalo pele le tlo etsa kgang ka hona o le entseng kgang ka hona jwale le bile le batla ho qabana ka hona ho le qabanang ka hona jwale. Sheba morao fela hore na dintho tse neng di re ho be monate mona ha rona ke ding, kgutlelang ho tsona dintho tseno, tswelang pele ka tsona, di matlafatseng, di etseng hore di boele di le nnate fela ha le ntse le di lemela. Jwale ho hlaha tse ding tse ntjha, le ntse le qoqa, le ntse le tshwarelana. Ya tlamehang ho rata ntse ya rata, ya tlangweng ho ikokobetsa a ntse a ikokobetsa hobane re fuwe ditaelo ke monga ntho ene re leng ho yona ya bitswang modimo. Ke mokgona ke reng re kaba dingaka tsa manyalo a rona ana ao ke kgathatsehang matsatsing ana ke bonang le qhalane. Ke a ipotsa ona o ebile ha o so fihlile ka emo motho a utlwa ga nna nka mpa ka mo tlohella, o a mo tlohella empa o ntso betsule o batla ho ya ho e mong hape hobane modimo itse ha o molemo. Empa ha o so entse qeto o bile o mametse modimo ga ho molemo, mamela modimo, tshwarela, hlompha, rata, qoqang, buang, communicator. Bana ha o sena communication fela lenyalo lena le ba le bothata lena la lona. Bomma rona le bontata rona ha re ntse re hola ha re aka ra tseba ho thwe ba se ba hlalane, re di bona hona jwale ditlhalano tsena mme di a re makatsa rona ebe di bakwa ke haholo ha re bile re le ba Kreste o tseba bona mehleng ya bona kereke ya ikgona di le pedi kapa di le tharo di ne di le teng.
le rona matsatsing ana ke dikereke khona e nngwe le nngwe e tshwana le di-spasa shop dikereke matsatsing ana di tshwere di bebedi, mme manyalo a ka dikerekeng ke taba tsa Ntate Modimo. Ho kena banna le basadi mono fela tlhalano tsena di poka hona ka mono ke mokgona ke reng se dumelleng le temona mara ka le bona le soba terateng fela le ya kena le fihle le senye jwalo ka tshimong ya Eden mana mo ile la fihlela senyetsa Adama le Eva ya ba ya tebelwa mo baneng ba phela monate. Ha o qeta wa bona le ena monna tlang kapa yang o tlilo sotleha o le mosadi le wena monna o dio sotleha da ba tla ha o tsotsa kae o nahana hore o kwaela tshotleho yana o haha bothata ba tshotleho ka hore o etse ho ngape ho phoso kgutlela ho mosadi yana wa hao yana o wa tsa ihle ke bone ke ntse phoso hatsa tlo re bue o tluile ha o fela hobane o ile wa ba le ya ntlhane ke buileng ka yona ya hore qoqang le babedi ka tlung ka ditaba tsa lona. Jwale ebe o ya kgatong yane ke buang ka yona eo ke bitsang ho tshwarelana jwang kapa jwang tshwarelana o tlo ho etsa le thapelano go tshwarela melato ya rona jwalo ka re tshwarela ba re sitetsweng boholo ba rona re le shano ha re fihla mono hobane re sitwa le ho tshwarela le bona balekane bana ba rona ba re phelang le bona ka tlung ka mona fela thapelo ena yona o tseba ho e qoqa ke mokgona ke re ha di lo rapela Modimo ka dikello tsa rona le ka meal ska etsang restoration ha etsa pheta kweno o tla pheta mantswe yana jwale o boetse o lebetse hore o bua le Modimo monga lenyalo o thetsa yena o ntshwarele melato ka jwalo ka ke tshwarela go nna ka nnete Ntate Modimo yeng o lebetse hore wena ha hona tshwarelo. Ke batla ho bua ke setse sehloho sena sa letsatsi ka jeno ya ba Modimo hore ha ho molemo hore motho a phele a nnotse o ne a tseba hore na o bonang yena ile Ntate Modimo pejana ma ke mokgona a reng o tshwarele hangata fela hobane ke re a fosetsana re batho re etsa diphoso a mo ratu hle go ntshwarela ba bang re fetile bo John Tate ka maharuma ka mona ba mula go basadi bana ba di blue eye ba wala di dimas le ha le bosiu hobane jwale re ba mutse basadi bana le bona ke meleko ka tlung ka mona ba etsa ntho tsena le tsantsa tse tenang bona banna ba ha ba tlose bodutu ke itse ba kenyetsa kgatello ya maikutlo ho feta ho ba etsa ho ba tlosa bodutu hopola hore Modimo ha tla o etsa o le mme kapa o le motshehadi a o tlisetsa monna a o tlisa monna ho monna na ona o etsetsa o tla mo tlosa bodutu le ho mo tlosa kgatello ya maikutlo wena monna o no utlwa ke bodutu ha Modimo a tla o tlisetsa mosadi jwale ha e ka ntho e o tlosa bodutu tse o batla ho e totompa nako e ka ofela ya ho monga yona o bue le monga yona ka yona na mosadi yona ntate jwale ho tjena ho tjena bolella ntate ha ke o sa itse o tlohelle mmao le ntate tlohella mmao ho mo kenya tabeng tsa lenyalo la hao tlohella ntate ho mo kenya tabeng tsa lenyalo la hao tlohella ngwaneno tlohella motswalle wa hao bua le monga lenyalo ka motho eno ya o neileng yena eo monyetseng e leng ya bitswang Modimo ha o tloha mona jwale o kgutlele ho motho eno o dulang le yena o bue le yena ka lenyalo hobane moo ho sena puisano ho a senyeha moya o ditshila e leng motho mona o se a kenang ka monyetla qetellong letsatsi o tla thola ho so sena tshepano ka hare ho lenyalo lena ho so le hobe ho so le bosiu ke mokgona ke nkgutlela morao he tlang hanyane morao maleshe hona ke nyenne le etsa hore le utlwe monate kgutlela nthong tseno tse neng di le etsa hore le etsa le utlwe monate bomme le bontate ke batla ho le tiisetsa hore lenyalo le ntse le le teng ho fihlela Jesu a tlile lenyalo le ntse le le bohlokwa ho fihlela Jesu a tlile hona le manyalo a tla ema Jesu ba tlo a fumana a ntse a eme a netefatsang hore lenyalo le entsweng ke Modimo ke ntho ya bohlokwa ya nnete e monate e tlilo natefela monna le mosadi lenyalo le monate empa he ka kgetho ya hao o batla ho ntsha Modimo o sa nke dikeletso tsa hae o sa nke ditaelo tsa hae o sa nke ditaelo tsa monna wena monna o sa nke ditaelo tsa mosadi hore na le dumellane ka ho laelana jwang lona lenyalo mona ka nnete le tla lenyalo le bosula ba bang ba basadi ba boraro hona e tjena basadi ba bang ba banneng ba boraro hona le tjena fela ha o so ka sheba e leng bothata hantle ke tla thola ho kwena ha o batla ho ikokobetsa Modimo o itse o ikokobetse jwale ha o batla ho ikokobetsa ke o kgola tjhelete ngata jwale monna ena o kgola e nyane jwale ha o batla ho ikokobeletsa monna ena hobane o so kgola tjhelete e ngata ke mosebetsi mane o promote o laela banna le basadi jwale o lebetse hore eno ena ko a hao eno o batla ho tla molaela ha ke o mosadi jwale o lebetse hore Modimo itse ikokobetse ho monna wa mang wa hao eno ke monna hao ikokobeletse monna ena no tsebe ka ena monna ena hore ke hloho ka monna yo
o kgona ho fetela le ho Modimo. Jwale ha o sa hlomphe monna, ebe Modimo ena o tlo mo hlompha ya o laetse. Wena monna le wena ska nna ya heno nore ka nnete mosadi eno ha a sa nrata, ha hona mo Modimo a ileng a re mosadi a o rate, ha ho o itse mosadi a o hlomphe. Wena rata mosadi, o tlo o bone hore na tlasa maemo ohle ha o mo rata a ntse a o fokontile o file ntho di sele tlo le chocolate hlemo motse ha o tlo ana so tina size ba mosadi ka matsatsi na mosomo o kubone mo motle ne ke nana nke go tle lona ka poko yo sheba. Basadi hantle ke bana, basadi ke bana, bana ke ntho ntse ba tla o thabiswa nako ena kaofela. Ke mogona ka Sesotho o tla utlwa bontata rona ba re bana ba ntse ba phela jwang. Ha bolele bana ba hao bana ba sekolo o kentse le ena mosadi eno hao hobane ko wena hloho ya lelapa le. Modimo o entse hore o be ntata bana bana go tloa ka ena ngwana ena. Bebele re basadi ke dipitsana tse fokolang, yona Bebele ne ntseng ke e bana. Jwale pitsana ke ntho e nyane, ke pitsana. Jwale Modimo hore e o e pasetse ka ho fokola, pitsana e sentse le ntho e nyane, pitsana. Jwale o e pasela ka ho fokola, ko ntho ena e sentse e le nyane, jwale e boetse ya fokola. Jwale Modimo o e tlisa ho monna hobane monna o entswe ke Modimo ka setshwantsho sa Modimo le ka ho tshwana Modimo. Modimo o re ha ho molemo. Bomme le bontate, ha re ke re tjhakelaneng re le malapa, ntate a ko tjhakele mosadi ya, mme a ko tjhakele monna hao, le ke le qoqe ka lona tlasa sehloho sena ha ho molemo. Ke kopa Modimo a le boloke, kopa Modimo a le sireletse. Lona ba malapa ene ka temetemeka bo ntetsetseng re ke re tlo qoqang, ho a dulwa ho a phelwa, e a tsheleha noka ena re ke be re sa ka ba le batswadi ho jabe ha e tshelehe. Ba nentse ba qabana ka mane, ebe mme o tla ngalla motshio mane a o kgabekgabela, ebe ntate ke yane sa ke mane dikgomo mane o fihla a sheba kgomo yana, ha kgutla a bona kgomo yana e tshehadi o thabile haholo, o sa kgutla a le bonolo ha kgutlela ka tlung. Ke a le kopa rapellana, buang le ntate Modimo, ke kopo le thapelo ya ka ho sengwa ka jeno hore tsa mo etsang malapa a thabileng a hlonolofetseng haholo lona ba ipitsang ba Kreste jwalo ka nna tjena. Ha re bontsheng ba Kreste ba bang hore lenyalo ke ntho e ntle, ke ntho e monate. Ha ho molemo hore motho a phele a notsi, o le mosadi o le monna, ha ho molemo. Morena Modimo a le boloke a le hlonolofatse. Ke kopa re etseng thapelo. Modimo wa rona ya lokileng ya hallang ya leng lehodimo, re lebohile motsotso o re fileng ona, re buile ka ditaba tseo e leng boeletsi bo tswang ka hare ho buka hao e bitswang Bebele. Tlasa sehloho seo wena o le Modimo o reng ha ho molemo hore motho a phele a notsi. Ha ile mona o re etseditse balekane he ntate, re kopa hore thusa ho phela le bona ka ho qoqa, ka ho tshwarelana, ka ho ba rata, ka ho ikokobetsa. Dintho tsena ha di le teng di a boloseha se ka bonolo a ka re tjhakelang. Re hlonolofatse he ntate le balekane ba rona, re hlonolofatse le malapa a rona, hlonolofatse le bana ba rona. O re matahanya ha mmoho ho fihlela wena Jesu o kgutlile ka Jesu Kriste Morena. Amen.